Halleluiah. Halleluiah. Hun hoih le hun kilawm hong ngahsak i biak Topa Pasian minthanna le vangliatna ngah tawntung ta hen. Tuni-in ah hun hong pia siapa ahi zong, men makai a kuamah khempeuhte tungah hih mun panin lungdam mahmah ing cih lungdamna hong ko nuam ing ei. In kei sermon cih khawng bel kia ka ta lel lo ci dia. Tua khatvei sermon sang dah dawng 10 khawng lot ngah taka sa ek leng a ut zaw pawl hi na, ahi hangin a to siapa in hong cih tak ciangin ai ve. Tuni-in ah Topa hoihna pulak kha dinga Topa in siapa lungtang khoih ahih manin ah ci-in hong kinging in ah, no a ngaihdan na na siamsak un la, sawt het lo, minute 15, minute 20 ciang, 25 ciang ci ni, ciang bang hong pai toto thei lai ei, tha ngah le maw. In nakpi takin lungdam. In ah Lai Siangtho mun khat sim masa ni aw. Efesa a lian 1 a neu 18 pan 22. I vekpi-in i simkhawm dia. Note bang dingin hong sam a, a mite tungah a hong thupha lamdangte bangzah takin lian a, thu-um ahi eite sungah na a hong sem vangliatna bangzah takin lian ahi hiam cih na muh theih nadingun note lungsim mit hong vaksak nadingin thu ka Tua vangliatna pen sihna panin Khrist hingsakin vantung gamah zong ama taklamah a tutsak nadingin a zat vangliatna mah ahi hi. Vantungah ukna aana vangliatna a neite khempeuh tungah Khrist in ukna aana nei lai-a hih leitung bekah hi loin a hong tung ding leitungah zong amah a lianpen ahi hi. Pasian in Khrist khenuai-ah na khempeuh koih a, thu khempeuh ah pawlpi lutang dingin a koih hi. Hih mun sanah ka deih penpen thulu dingin ah na khempeuh, Pasian in na khempeuh Khrist khenuai-ah a koih hi ci. Na khempeuh i cihna, ute naute, tunin nong paipih na haksatna, tunin na mailam a ding na patauh denna, na tate a ding na patauhna, na innkuan sungah na tate a ding na patauhna khempeuh Khrist in, Pasian in Khrist khenuai-ah hong koihsak hi. Tunin na haksatna khawng maw ute naute, ei puak ding hi lo hi. Pasian a um, Pasian Jesu gumpa le honpa mi piangthak khat in Jesu sungah a om khat hi, khenuai-ah a om hi mawk hi. Tuni-in ah bang hangin mite depression ngah in, bang hangin kingui awk i cih leh a van gik a man na puapua e. A omna i tel loh man na nei thei hi. Na khempeuh Khrist khenuai-ah, Pasian in na khempeuh Khrist khenuai-ah koih hi ci. I thulu dingin tua deih ing ei. In ah, oh, sorry. Na khempeuh cihna nuai-ah Pasian in tuni-in ah thu-um mi nang le kei pen hong piaksa thuphate a zek ngiat dinga Topa in hong deih hi. Halleluiah. Tuni-in ah i natna bekbek, i haksatna bekbek a ngen dinga Topa in hong deih hi lo a, hong piak thuphate a zek dinga Topa in leitungah nang le kei hong koih hi ngiat hi. Ute naute, khat veivei ciang maw, thupha i ngen ciang mi pawlkhat in bang na ci thei zel hiam cih leh, thupha bekbek, thupha bekbek ci. Gamluahza hong pia Pasian in, nang gamluahza, Pasian kiang pana gamluahza bang ei a i lah. Zawnna hi lopi, Pasian kiang pana hong pai hauhna khawng, cidamna khawng hi lo maw? Halleluiah. Halleluiah. Matthai a lian 6na sungah vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah zong hong kicingsak ta in ci. Pasian, Jesu in a nungzuite thuhilh dan ding, thunget dan ding na hilh e. Vantungah bangteng om, vantungah dahna om lo, patauhna om lo, nopsakna bek om e. Vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah kicing dinga Jesu in hong deih nang le kei ahi ve. Halleluiah. Khat veivei ciang mi pawlkhatten bang ngen thei hiam? Nisimin ka khamkhop ding uh a ci ve, ni a khamval ding a cih lohpi ci. Pasian in an peuhmah a ngen hi lo hi Jesu in tua. Ute naute, Jesu i an cih pen Pasian kammal ahi ve. Tunin hih Satan ngam hih leitungah na nuntak theih nadingin Pasian kammal lo tawh nungta thei lo ding na hih mana Jesu in a nungzuite kiangah nisimin ka khamkhop ding uh, Pasian kammal, Pasian hopihna lo tawh eite in hih leitungah nungta thei lo ding hih mana nisimin ka khamkhop ding uh, hong pia in ci-in ah Pasian tungah ngen un ci-a Jesu in hong hilh thu hi ei. Ute naute, nisimin i nuntak theih nadingin Pasian kammal bek ei. Sum le pai, neih le lamte hi peuhmah kei. Tunin na nuntak theih nading Pasian kammal mal khat hi ei. Na nuntakna hong lumlet ding thudang ladang peuhmah hi lo. Pasian kammal mal khat hi ei. Tua hi ciangin ah tuni-in bang ngen nuam ka hiam cih leh Pasian kiang panah i ngah hamphatna ding, hamphatnate koi banga ngah thei ding. Pasian in Jesu kiang, Pasian in Jesu khephungah hong koihsak hamphatnate a tate in koi banga ngah ding cih tuni-in a kikum khawm nuam hi hang. Tua tawh kisai, hamphatna tawh kisai nam guk in ah hong khen ing in ah. Tua nam gukte a banban kikum khawm ni. Nambat khatna a Manglai in hong ci bualbual leng spiritual alive ci-in ah. Kha sung nuntakna. Pasian kiang pana hong pai hamphatna i ngah theih nadingin kha sungah koici nuntak ding. Kha sungah nuntakna i cih ciangin ah nambat a neu en ah Jesu gumpa le honpa in sang lo a kha sungah nungta cih om thei lo. Nambat nihna, Jesu tung pan tetti ngah ngiat ding. Pasian thu um khat, mi piangthak khat in Jesu tung pan tetti ngah lo ahih leh tua mi piangthak nu, mi piangthak pa pen kisit phat mahmah kul hi, ute naute. Nambat thumna, fellowship with God ci-in ah Pasian tawh hun la ngiat ding. Pasian tawh holim ngiat ding. Ute naute, mi piangthak khat in Pasian thungen siamte in a ngen mah bangin ah, zi i neih khit ciang i zite pen hopih het kei leng a sawt lo ah hong taisan ding, hong ciahsan lel ding ahi ve. Mi piangthak khat in ah Pasian tawh hun la ngei lo, Kha Siangtho tawh kikhawl ngei lo ahih leh tua pen kha tha dim den het lo ding hi. Nisimin i nuntakna i thawh a kipat i lup ding dong Pasian nang bangzah vei hopih, Pasian tawh nang bangzah vei hun pia cih pen na nuntakna sungah na kha tha hong dim ding, hong hopih ding tua sung ahi ve. Tua hi ciangah kha sung nuntakna, nambat khatna kha sung nuntakna i cihna, Jesu gumpa le honpa sang ding. Nambat nihna, Jesu tung pan tetti ngah ngiat ding. Nambat thumna, Kha Siangtho tawh kiho den ding, Kha Siangtho hun pia den ding. A tua pen A na B na hi zaw in. Tua khit ciangin ah nambat nihna, a pi nihna, change your mind ci-in ah i ngaihsutna laih ngiat ding. Ute naute, khat veivei mihing in maw, i sin thu, i theih thu, i zak thute pen a man sa ziauziau e. Man maw man lo cih pen nang Lai Siangtho tawh na tehkak kul e. Tua khit ciang hih leitung i nuntakna sungah i ngaihsutna bangci laih ding hiam cih leh, i sumbawlna, i sangkahna ah, i nasepna ah a gualzo dinga na sem ngei lo ding. A gualzo dinga na na sem leh ka zo kei kha tam ci patau ding. Ahi hang Jesu khephungah hong kikoihsak gualzosa na hih banga na sem ding. Amen. Tua ka pau a kitel hia? A gualzo dinga na sem hi lo ding. A gualzosa, Jesu kiang pan hong pai gualzosa ahi, nang a gualzosa na hi ve. Tua banga na sem ngiat ding. Tuni a gualzo dinga na i sep ciang i puk ciang kibuai e. Aina, i lungsim kipatau e. Gentehna in a ciamnuihna khatin ngen leng, nung nipi ni Man U le Liverpool bawlung kisui ven maw? Goal 2, goal 2 kita yi ve. Tulaitak a enten kuan zo ding kipatau e. Ahi hang a tawpna naicin kuan lianah Mainoo in goal khat hong sutin Man U in zo kiau e. In tua pen a pai khit zawh, tua bawlung a kisuih zawh, highlight i et kik ciang, 2-2 a tazi zong ei patau nawn lo e. Bang hang? A zo en thei khin ta e. A zo en thei khin ta e ci ei patau nawn den ciang tua en sut ding. Pasian tate tua hi, ute naute. I kisappi penpen, nang pen a gualzosa Pasian in hong teelsa hi ve. Halleluiah. A gualzosa na hih nak leh hong lungnuamsak ding hi. Amen. Bang hang hong patausak den? En a gualzo ding, a hat ding, a citak ding, a hau ding a na sem, a hausa na hi ve nang. Amen. Amen. Halleluiah. Tua hi ciangah Efesa a lian 4 a neu 13na, Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi ci. I vekpi in i simkhawm dia, Khrist in a hong piak, Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi. Numeite thahatna a nei nu, pasalte thahatna a nei pa maw, khatvei lai. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei pa. Khatvei lai. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading. Amen. Halleluiah. Number thumna, you must know who you are in Jesus Christ. In Jesu sungah nang kua na hiam? Ute naute, Pasian in maw, Jesu sungah om mi piangthakte pen Pasian in leitung nate tungah ukna aana a nei dinga hong bawl hi. Tunin na nuntakna, khangnote na nuntakna sungah nang bangin hong uk? Nang pen na dang game i hong uk ding hi lo e. Nang pen sum le pai i hong uk ding hi lo e. Hunte i hong uk ding hi lo e. Nang hunte tungah nang thunei ding. Sum le pai van le nate pen Pasian in Adam a bawl lai leitung van le na, ganhing singkung lopate tungah ukna aana nei dinga Pasian in a bawl ahi ve. I nuntakna sungah khat veivei ciang ute naute, sum le pai khawngin hong uk thei hi ei. Aina, ahih kei leh hunte khawngin, haksatna khawngin, natna satna khawngin nang uk thei hi. Tua hi cianga i nuntakna sungah Pasian a um nang le kei pen leitung nate a uk dinga Topa in hong koih hi ci tua kingen nuam hi hang. Johan masa lian 5 a neu 4na, Pasian tate in leitung nate zo uh hi ci. Kuate in leitung nate zo uh hiam cih leh Jesu gumpa le honpa a sang. Johan masa lian 5 a neu 4na maw, 5 maw, na maw hi vak hi. Cia lian keng hi. Tua sungah Pasian tate in leitung nate zo uh hi ci. Ute naute, i nuntakna sungah tunin nang bangin hong uk hiam? Nang pen na i hong uk ding hi lo a, nang nate, sumte, vante, na khempeuh a uk dinga Topan nang le kei a tanu a tapate hong koih hi ci-in hih mun van ngen nuam hang. Number lina, OQP ci, only quality people. Tunin na nuntakna sungah na kikholhpih ding pen na zon kul hi. Ute naute, i nuntakna sungah na kha hong dimsak ding, na kha tha hong dimsak ding, na nuntakna sungah hauhna lam, pilna lam hong pantah thei ding mite tawh na kithuah ding thupi hi. John Maxwell in bang ci hiam cih leh, nang pen tu zawh kum 5 ciang koi ciang tung ding cih pen mailam thupiang ding ka theih loh hang na kikholhpihte en leng kitel ci. Ute naute, i nuntakna sungah, ka nuntakna sungah piangthakin 15, ka 15 i biakinn kong hon kum in ah, kei pen zu le sa le sahdah khaini pen a gawl nuam ngiat. Ka gawl nop ciang ka kikholhpih ding teel hi ngei. Tunin na teel kei le maw, na kim na pam ah a omten hong hih hih leh na hih kik loh a phamawh lel hi. 15 kum a kipan, aw, tua kipan ka tel thak mahmah in ah, ka kikholhpih ding teel kul a, ka zi ka ta Topan kei kikholhpih dingah hong piak ahih lam tel pha sansan hi ngei. Papi pipi tangval khawng tawh kithuah hathat vak hathat ci khawng hong hi thei nawn lo e. Nupi khawng nungak khawng tawh vak kei cih khawng hong hi thei nawn lo. Tua hi ciah ka 15 kum a kipan ka phawk thak man aw Topan ka zi ka ta kei kithuahpih dinga hong piak. Amau tawh kinai pen ding. Nisimin amau tawh kithuah pen ding. Midang tawh ka kithuahsak amau tawh kithuah ding cih pen ka lungtup ngiat hi. Tunin i kithuahpihte a tel zo din Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Nambat ngana, smart kul, theih kul, sin kul. Pasian in i nuntakna sungah ute naute smart kul, theih kul bang hang ci ka hiam cih leh, tuni-in ah i nuntak zia ding Pasian in hih takah sum le pai nasep hoih nono hong pia e. I sum zat zia ding i theih kul hi ei, i kan kul hi ei. Kei ka phawk zawh sawt nai peuhmah lo hi. Pasian kiangah Topa naitha 100 hong pia in, aina ka sum tampipi hong pia in ngen kei e. Tua na ngetsa mang na zat zia ding, na paih zia ding na tel kei leh Pasian in hong mawk piak peuhmah lo ding hi cih tua masa in ngen nuam ing ei. Na ngah zahzah nang bang zah khol zo. I nuntak kei bang nidang lai-in bang hiam cih leh, sum tam ngah leng tam khol ding cih kisai peuhmah lo. Na tawm a, a tawm a na khol kei leh a tam cih tawh kikhol peuhmah lo. A pai nading mah om veve. Hanciam le theih le sum le pai zat zia theih le sin kul ngiat hi. Tua ciah i zi i tate zong sum le pai tawh kisai a pai zia ding, tunin tua zah pai bang pai i kitelsak mahmah kul hi. Tua hi cianga Topa hong piak thupha i zek theih nadingin ah theih kul, sin kul a kan kul hi cih nambat ngana ngen nuam ing. Nambat gukna, na khempeuh in hun nei hi ci. Thuhilhsia a lian 3 a neu 11na, na khempeuh in hun nei ci. Ute naute, khangnote a din hi ngen nuam ngiat ing ei. Nu le pa in ah ka ngah nawn loh hun tampi takte pen tulai khangnote in nei hi uh teh. Ka hih nop mahmah uh hang ka hih theih nawn loh uh hun tampi tak om hi. Tuni-in ah hih hun tawh kisai ngentehna, khuahun tawh hong ngenteh ning in ah, khangnote in hoih tak na na ngaihsak un maw. Khuahun, USA ah khuahun pen nam li a om. Winter, spring, summer, fall. Winter i cih ciangin khuadam mahmah hun hi. Khuadamna, khuadam i cih pen haksat mahmah hun. Naupangte a dingin ah bang ngen nuam ka hiam cih leh, KG pan a high school senior dong khuadam mahmah hun tawh kibang hi. Ut ta leng, ut ta kei leng, zingsang thawh kul, sang pai kul, ihmut suakpipi a lai bawl kul. Aina, tua kawmkal ah biakinn pai kul, na khat peuhpeuh hong kisawl kawikawi lai, aina. Haksa mahmah hi. Ngentehna in David bang kumpi a suah theih nangin ngam sungah humpi sahang tawh a kilailai hun tawh a kibang ahi ve. Tulaitakin ah KG panin ah tan 12 ciang ci mai ni maw. Tua ciang pen humpi sahang tawh na kilailai laitak hi uh cih tua ngen nuam ing. Tua high school na man khit uh ciangin ah bang hong tung hiam cih, spring hong tung. Spring i cih pen bang hiam cih leh, college sang kah ta. College sang i kah ciangin ah nasep khat le nih tawmtawm nasep kisem zo ta. Spring cih pen hamphatna zong tawmtawm kingah ta. Hamphatna zong tawmtawm kingah. Na kisem zo, i nu i pa i phone bill neng, aina, na tawmtawm kipiakpih zo ta. Pasian pen tua ciang beka ding dinga Topan nang hong deih hi lo. Tua comfort zone pana a taikhia ngiat ding. Pasian pen nang i san theih kei leh hong maisak unla, sangkah lo ding ka cihna hi peuhmah kei inah. Tunin college sangkahte nang na kingaihsun leucin, college ah bang kisinsak hiam cih leh, salary a veng sinsak uh. Khasum, naitha. Aina, na sang uh man ciang naitha tawh na sem ding. Khasum tawh na sem ding. Tua hi ve college ah kisinsak. Pasian pen tua ciang bek hong deih lo, nang pen tua khasumte a pia dingah hong deih i Topa hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kiangah idea na na ngen vo. Nang pen nai tha ciang mi i cial hi lo, nang mi a cial dingah Topan hong deih ahi ve. Halleluiah. Spring cih pen Topan hamphatna, tawmtawm na nuntakna sungah no college kah ta in tua ngah ta. Pasian in tua ciang hi lo in no pen tua i ngen mah bangin nai tha a pia dingah hong deih i Topa. Tua comfort zone pan na suahtak khit uh ciang bang hong tung? Summer, summer cih pen mi khempeuh in nuamsa. Aina, mi khempeuh a pusuak lo ding teng zong a pusuak hun hi ta. No zong college na om ciang Topan tua bangin ah nai tha hoih hong pia, ahih kei leh company hoih hong pia. Topan sum zon nading, sum bawl nading nasep hoih hong pia ta. Mi nuamsa hi ta, ute naute, i nuntakna sungah maw, mapaina, daupaina cih pen i daupai zawk deuh hun om hi, i khan sungah. Kei bang ka ngaihsut ciang ka daupai zawk deuh hun pawlkhat om hi. Tua na daupai zawk deuh hun ah sawtvei na daupai theih nadingin ah nang na kikep kul ngiat hi. Nang tungah mut hi. Tua ciangah summer hong tun ciangin nang nasep lianpipi nei ta. Company a manager, CEO a kipanna khempeuh company tuamtuam nei ta, sai tuamtuam nei ta, nang pen a nopsa mahmah hi ta. Pasian in nang nopsakna ciang bek tawh Topan khawl ding a hong deih lo in, tua nopsakna summer khit ciang bang hong pai? Fall season hong pai. Fall i cih ciangin ah piakkhiat kum, piakkhiat hun hi ta, ute naute. Pasian in nu le pate zong USA leitangah hong tun maw, hong mawk tun hi peuhmah lo hi. Ei innkuan ciang nopsak ding, ei pawlpi ciang nopsak ding, ei unau ciang nopsak ding beka Topan hong deih lo. Na kim na pamah meigong tagahte, an nek ding nei lote adin Topan nang USA leitangah hong tung hi. Ute naute, khat veivei ciang maw, i nuntakna ei mi sungah mihau pawlkhat en leng biakinn khawng pai ngam nawn lo ci khawng, bang hang? Hau ta uh ei cia, huhna a kinget ding lau. Ei mi sungah mihau a tamzaw tua hi. Tua a tua cih man vua a khang uh a khom lo mi tampi tak om. Lai Siangtho mun khat, Timote masa a lian 6 a neu 17 le 19 hong suaksak thei dia. Simkhawm nei hi sungah. Timote masa a lian 6 a neu 17. Oi, i kei, sorry, sorry. Hi mai, Timote masa a lian 6 a neu 17 pan 19. Nga lo ia. Ok, ken hong sim ziau ning aw. Tuhun a a hau mite kisia thei kha loin, a kip lo hauhnate muan le suanin nei kha loin, eite in nuamtakin i zat theih nadingin citna tawh a hong pia Pasian a muan a suan nadingun na hilh un. A hoihnate semin gamtat pha-in citna lungsim nei-in midangte a hopnop nadingun na hilh un ci. Ute naute, cingtaka hong pia Pasian hi. Tunin na ngah sum pen na kim na pam a, tunin pau na siamna khat pen a siam lo khat na huh nang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciang Pasian in ah tunin i nuntakna sungah tua i ngen teng nambat khatna, Pasian hong piak thuphate i san theih nadingin nambat khatna spiritual alive cihna, kha sung nuntakna nei ngiat ding. Nambat nihna bang, change your mind, i ngaihsutna laih ngiat ding. Kei pen a gualzo dinga nasem hi lo a, a gualzo sa ka hih mah tua tawh na sem ding. Amen. Nambat thumna, Pasian Jesu sungah kei kua ka hiam? Pasian sunga om Pasian tanu tapate pen leitung nate in zo lo a, leitung nate a uk dingah hong koihpa i hih lam, hong koihnu i hih lam i kitel ding thupi. Nambat lina, i kikholhpih ding, OQP, i kikholhpih ding, i tel ding thupi hi. Nambat ngana smart kul, bang hang? Topa hong piak thuphate i zek ciangin ah, koi banga zek ding, koi banga khol ding, koi banga zang ding, koi banga metbawl ding cih pen i theih, i sin, i kan kul hi. Nambat gukna, na khempeuh in hun nei a, tua hun sungah Topan hong piak thuphate i ngah theih nadingin ah, i ngah khit ciang piakna, piakkhiatna tawh i piak ding thupi hi. Ka tawp nadingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, ute naute, i nuntakna sungah bang hangin mi i nun kithang a, kithanem pahpah, kinungtolh pahpah, kituk pahpah hiam cih ka ngaihsut ciangin ah, Pasian in ei pen Pasian in bang dingah hong nungtasak i cih i kitel loh man ahi tam ci. Leitungah mipilten mi nam thumin na na khen a, zani mi om, tuni mi om, zingciang mi om hi ci. Zani mite ahih leh a paisa thu teng hong ngenngen, hong ngenngen ding hi ci. Ka neu lai ka tua ci, ka tua lai ka tua ci, ko hun lai tua ci, zani mite tua bekbek hong ngen ding hi ci. Tuni mite leuleu in bang ngen ding hiam cih leh, tunin tuate ka gal tung ei, tuate kitua ci ei, PDF te tua zah si ei, ZRA te tua zah si ei. Tuni mite in tua ngen ding ahi ve. News tuate pawl pen media bangah koih leng hoih mahmah ding ahi ve. Zingciang mite in bang na ngen, zingciang bang sem ding, zingciang tua cih ding, tua hunah tua cih ding ci. Mihing pen zani mi le zingciang mi bang kilem vet lo amau. A ngaihsutna uh kibang vet lo e. Khat pen a paisa thu ngenngen ding, khat pen a pai nai lo thu ngenngen ding ci, amau na kilem vet lo. Ute naute, i nuntakna sungah maw, tuni i nuntakna pen ei tuni a nungta dingte hi lo. Tuni a i nuntakna pen zingciang a dinga tuni a nungtate hih ding Topan deih hi. Khatvei ngen lai ning aw tua. Tuni i nuntakna pen tuni a nungta hi lo, zingciang a dinga tuni a nungtate hi hang hi. Topa Jesu si ding, kithatlum dingin ah singlamteh tungah a kikhai laitakin ah a ngei a pan bang ci? Nang Pasian Tapa taktak na hih leh hong kihonkhia inla kote zong honkhia o ci. Tua pen hih pan bang hia leh a ngen? Tuni mi ahi ve pa. Tuni a suahtak nang a ngen ahi ve. A ngei a pan bang ci? Ahi lo hi lawm aw. Amah pen mawhna nei het lo a si in, eite hi leh i mawhna thaman a thuak ding hi hang. A cih khit ciang tua pan Topa Jesu kiangah, Topa aw, vangam, na vangam nuam na tun ciang kei hong mangngilh ken ci. Hih pan bang thu ngen? Aman zingciang thu ding. Zia sihna gungal khatah a om nuntak tawntungna tel ahih ciangah amah tua nuntak tawntungna dingah kampaupau e. Halleluiah. Ute naute, khatvei ciang i nuntakna sungah maw, mihing in tuni a ding i nuntak pah le khatvei ciang hong kihehsaknate phek thuk pah e. Aina, hong kikhasiatsaknate phek thuk pah. Tunin na nuntakna sungah nang pen tuni a ding nungta hi lo, sihna zia gal khat lama om nuntak nadinga tuni a nungta na hih lam tuni i kitel nak le, tunin hong khasiasak om kha mah vak e. Ahi hang Jesu hong sepsaksa nate tawh i tuatna in ah tuate in cih tham peuhmah kei. Halleluiah. Tunin maisak zawh loh na nei hiam? Ute naute, na lungsim sungah nasak mahmahna na nei hiam? Mangngilh loh ding zah khop a hong kikha mah vak e, ute naute. Nang pen tuni a dinga nungta hi lo cin a, zingciang a dinga tuni a nungta, Jesu i hong sepsaksa, Jesu khephunga a om tua nopsaknate a ngah dinga Topan sihna gungal khatah a om nuntak tawntungna a om, tua a dinga tuni a Topan hong nungtasak nang le kei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan i tan ciat in thupha hong pia ngiat ta hen. I vekpi in dingto ni, la khat sa ni. Musician teng pen la.